549. Keo, Keo. Can you move like that? 540. ʻE, ke fakasio mai ki he kau mālōlō ʻo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ono e konga ko hono fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻuma mahini ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, fuʻu nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi, hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pe te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo ʻoku mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. ʻOua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. ʻI he fāmili ka ko Haele, tō pai e te fonua. taʻahine ni kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku ʻa hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu e sino ʻetau moʻulaloa ni ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola mai e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Folofola himi, tau himi ai, 388 e himi. Ke talava he fonua, he fonua ʻe kau ai. Nofoʻanga he ʻOtua, mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻe he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni. Pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni. Mo hono vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu. Koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lao ho kakai fili. ʻO fakatokotoku mai ho puleʻanga. Koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōsia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOfa hoʻomou ngaahi ʻaloʻofa ʻoku fakapulupuluʻaki kimautolu, fānau pea mo e fāmili mo e siasi ʻoku nau hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kau ʻa e fakafofonga ʻe Fahu pea Kalaisi. ʻA e fakafofonga ʻe Fahu ʻo lie pea kau Ko ia. Look at the fire. Every Sunday. Mine. Sophia is going. Beautiful place. Tama Lea ki Ulaʻiviʻi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ʻo e kamataʻanga, pea ko e ʻOtua ʻo e ngataʻanga. Tapu atu ki he Feituʻu na, Taʻahine Pilinisesi Mele Siuʻilikutapu. Tapu atu ki he fānau kae ʻumaʻā e makapuna houʻeiki, tau fio ʻi hotau ʻapi malu ʻi he houa ni. Tapu atu kātoa e lotu. Teʻeki Vailahi kae ʻumaʻā e kafaloa ʻo e fonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni. Tapu ki he kau faifekau. Kae ʻumaʻā e kau fakaʻulunga ʻo Tonga. Setuata kae ʻumaʻā e siasi mo e kāingalotu. Tapu atu ki he hoa ʻo e sea ʻo e talāsiti. Tapu ki he tokoni sea kae ʻumaʻā e talāsiti ʻo e Siasi Fakatahataha ʻo e Kakai Tonga ʻi Nuʻusila. Tapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ke fakamoʻoni, kaungā kau pea mo e Taʻahine Pilinisesi mo kimautolu he fakahekeheka ʻo e folau ko eni. Ngaahi kaungāmeʻa, kāinga ʻofa kotoa pē, mou tapa mai, ko ia ko e mahuʻinga ʻo e fakatupu ʻa e ʻOtua. Tapu ki he kau māʻoniʻoni ʻoku toka he tau tānakiʻanga ni. Pea talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu kau puke ʻa e koloa ʻa e Tonga ko e fakamālō. Ke fakakakato atu ʻaki, fakafofongaʻi atu Sione, Mataniela, ʻIane kae ʻumaʻā e fānau. Pea mo kimautolu kotoa pē, mau haʻo heni, ko ia ko ʻemau faʻē ko ē. Tau fakafofongaʻi atu e fakamālō ko eni ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI hoʻo ʻomi ʻa e koloa ko eni, pea fai fatongia ia ʻi homau kiʻi loto fale masiva. Fai fatongia ʻi he siasi, pea mo e fonua. ʻOku mau fakafoki atu e lāngilangi kiate koe ʻOtua Māfimafi. Ko koe pē naʻa ke ʻomi, pea ko koe pē eni ʻoku ke pule, ke tuku, ke ne foki atu kiate koe. Ua fakamālō, ʻoku ou fakamālō atu ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, kau sētuata, kae ʻumaʻā e kāingalotu, Siasi Fakatahataha. ʻO ia, naʻe ofiofi atu siʻomau kiʻi vaka, ʻo lī atu e maea pea ke tali lelei kimautolu. Pea talu he ʻaho naʻe hoko ai ʻa e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki homau kiʻi loto fale, mo mou toutuʻua mai. Tau kaungā ʻinasi fakataha mo kimautolu. Ko e ʻaho ni, Palesiteni, ʻoku moʻoni e lea ʻa e punake. ʻE ʻikai ke ngalo Ko e kiʻi vaka ia naʻe angi mei muʻa e matangi he ʻaho naʻe tō ai e afā. Pea kanongi ʻaki ko e tauala ia naʻe ʻikai ke lava ʻo puleʻi. Ko e ʻaho ni, kuo fuʻu tafutonga langi. Pea kuo tō mai e muihakau ia ki he kiʻi loto fale ko eni ʻi hoʻomou ngaahi lotu. Mau fakamoʻoni atu ko e fonua ena ia kuo kite ʻi mataʻi. ʻOku ʻi ai ʻa Solofaia ia. Tā ne moʻoni pē Solofaia hoʻo lotu. Pau pē kiate koe ke ke matatali ke aʻu ki he fonua ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi. Fakahoko mai he ngaahi folofola ʻoku mau fanongoa ʻa e anga hoʻo moʻui. Naʻa ke fai fatongia ʻi hotau loto fale masiva. Pea aʻu pē ki he loto fale ʻo e siasi. Mau ako e meʻa lahi meiate koe Solofaia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻaiʻai noaʻia ia ʻia koe. Naʻa ke hiki pē mei Tonga ʻEiki ʻo ngāue he siasi, ʻo fokotuʻu e siasi ʻo Malaʻe Vakapuna. Pea ke toe lava mai pē ʻo hoko atu e ngāue tatau. Fiefia ai kimautolu fānau, mau ako ai mo e makapuna. ʻAlu ā, he ko Sione eni mo ʻAne, naʻa ō pē ʻo faʻē pē ʻi he siasi. Mau tala ia ki heʻemau fānau ko ho loto ia. Mau ō pē ʻo tamai mo faʻē ki he siasi. Fakamālō atu. Pea ke maʻu ha lea feʻunga kiate kimoutolu kāinga ʻofa. Mou loto lelei ke tuku homou moʻua, ka mou afe mai ke tau kaungā tangi fakataha, ʻo pīkiuma fakataha pea mo e kiʻi fāmili masiva ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne ʻoatu ha tāpuaki kiate kimoutolu kotoa pē, mei he palesiteni ʻo aʻu ki he tuʻukimui. Ha tāpuaki lahi kia kimoutolu. Ko ia, ko hoʻomou kaungā ʻinasi mo kimautolu he houa faingataʻa. Holo pē hoʻo meʻa taʻahine, he kuo lolotonga meʻa mai ʻi he houa ni. Ka tuʻu muʻa ke fakahā ki he siasi pea mo e kāinga ʻofa, ko e ngataʻanga eni hoʻo finemotuʻa. Kātoa lotu, ko hotau tala, ka hili pē houa ni, ke tau mātuku. Foki ʻa Hahake ki Hahake, ʻalu ʻa Lulunga ki Lulunga, ʻalu ʻa Hihifo ki Hihifo, Tokelau mo e Tonga. Ko e kiʻi palepale naʻe langa, tuku pē kiate au mo e fānau ke mau vetevete. Ko e meʻa ʻoku ou kole atu, fakamolemole atu, hoʻomou ngaahi lotu pē ʻoku mau fiemaʻu. ʻE siʻi kau atu ʻa e fefine. Kuo tāpuni e tohi hisitōlia ʻemau faʻē. Hoko atu e hala fononga ki he siasi. Ko homau nima ē. Foaki atu heʻemau ʻofa ʻemau faʻē, ke tau ngāue fakataha. Hoko atu, ʻalofaki hotau vaka ʻi he ko eni pea mo e kahaʻu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Tanu. Tanu. Palesiteni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi fatongia e fānau, nau toki lele atu ai efiafi. Molemole atu ki he fāmili, ʻoua te ke toe ʻasi maʻa efiafi. Te tau ki fale hopo. Ko e ʻosi, ko e ʻosi, ko e ʻosi. Mālō. Ongo tama ko ē. Ongo tama ko ē ke nau ō mai naua ki he tanu ka nau ō mai naua ʻo nofo he poupou la. ʻA pai tuli mo e fāmili ko ē ki ha fakaanga. Mālō, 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 mālō. Tūsite. Ko e ongo finemātoko, ē? Ko ʻena ō mai naua ia ki he poulu, ka ke nau ō mai naua ki he putu. Foʻi tolu ko eni. ʻIo. Ko e fakafofonga eni houʻeiki ʻe tolu ko eni. ʻOku nau mōmea mai ki ai. Foʻi tolu ko eni, ko e foʻi tolu e fakafofonga houʻeiki. Tolu ʻa Hale. Ka naʻe tuʻu ai ʻa e fakafofonga lima taʻekau, ko e foʻi tolu ko eni te nau ʻi. ʻAi ke ʻilo mai kakai na mena.